ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnhính ꞌtáng ꞌlái ꞌlăng ꞌnị ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌháu tỏn ꞌmoi chôm ꞌviạk. Lan ꞌpi ꞌcón pốc năm ꞌmặc mua ꞌsú Bắc Kạn ꞌmí ꞌluống đin khép saư ꞌpín căm cua. Khay té ꞌchợ ꞌbứng saư ết kin ꞌmặc mua, ꞌpa nả ꞌháng saư ꞌtáng ꞌpái ꞌcọ cột cuông sau ꞌcốn ꞌviạk ꞌnhó sống ết kin. Théng Bắc Kạn ꞌlợ tẳng ꞌpín ꞌnhóm saư ꞌsạy púc ꞌmặc ꞌcó tảo ók ꞌlái nả ꞌháng ꞌmặc mua cua khong ꞌnhóm tảo ók khay ók ꞌnước ꞌnọk khong lan ꞌnước saư dác tỉnh dong Nhật Bản cắp châu Âu. ꞌNắm ꞌluống quảng khửa 1000 héc-ta ꞌcọ 1 ꞌpi ꞌnhộ khai đảy 72.000 tấn, dong ꞌdiệng saư mốt cuông lan ꞌcó púc ꞌlái khong théng Bắc Kạn. Nả ꞌháng miến dong Bắc Kạn ꞌlợ đảy ꞌlái khai dú ꞌlái théng ꞌcốn mết ꞌnước. Khửa ꞌnị ꞌvạy doanh nghiệp té châu Âu ꞌcọ ꞌlợ sóc ꞌmá ꞌvạy sự nả ꞌháng ꞌnị khai ók dú ꞌnước ꞌháu. ꞌMá ết ꞌviạk tăm ti ꞌnắm lan ꞌhướn máy ết miến ꞌchớ ꞌnị, ꞌsứ ꞌnéo miến ꞌlợ đảy ꞌpa khám khai dú Cộng hòa Séc, cắp ꞌtứ khỏi ꞌlợ au ꞌpái kiểm định, cái kiểm định ꞌlợ đảy hảư khảu. ꞌVạy ꞌpa khám khai dú châu Âu ꞌpín saư phái cân ꞌlái ꞌviạk khốn ꞌhua thịt sự nguyên liệu phái pek. Song saư ꞌchợ tắc ꞌhó ết ꞌpín ꞌcọ phái pek. Phải là nguyên liệu sạch. Thì cái thứ hai nữa là về cái quy trình sản xuất thì nó cũng phải là có một cái quy trình, quy mô. Tất cả mọi cái nó đều là phải sạch sẽ. ꞌHướn máy ꞌnị ꞌcọ 1 ꞌpi sự cỡ 500 tấn ꞌmặc phung ꞌvạy tắc ꞌhó. ꞌVạy ꞌnọ tiêu chuẩn khai khám nhiệt doanh nghiệp saư ết kin ꞌnặm lan cân cân dên ꞌvạy ꞌmí saư ꞌnhóm púc nguyên liệu pek ꞌnặm ꞌluống quảng ꞌtếng 500 héc-ta. ꞌHéng ꞌnị nả ꞌháng ꞌhặc ꞌnghín tắc ꞌsội căm khong Bắc Kạn ꞌcọ ꞌlợ đảy khai khám ꞌnước Anh. ꞌLăng ꞌnặn saư khai pốt min, pốt ꞌnghín, khảu san chép cắp hổng báu ken. ꞌTứ khỏi saư ꞌtiến ꞌbứng ꞌnhóm púc nguyên liệu cắp dong saư chất lượng ꞌnhóm nguyên liệu pek đi ꞌvạy ꞌmí ết ꞌpín lan nả ꞌháng khai ók ꞌnước ꞌnọk. Thứ song saư ꞌchoi đỡ hảư lan doanh nghiệp, lan hợp tác xã, cả ꞌmiếng ết kin ꞌvạy ꞌnhó sung cả ꞌbứng ꞌmoi ꞌmự chất lượng nả ꞌháng căm ꞌthung ꞌhó. Để nâng cao cả về cái khả năng quản lý, về chất lượng sản phẩm và mẫu mã bao bì. ꞌChớ ꞌnị Bắc Kạn phing ꞌpái cảo né hảư ꞌlái ꞌnhóm hủ ꞌhọt ꞌsiếng nả ꞌháng. Săng ꞌnặn ꞌmí lan ꞌluống ꞌtáng ꞌchoi lan hợp tác xã doanh nghiệp tắc ꞌhó ꞌmặc mua cắp cân dên púc năm ết ꞌpín nả ꞌháng chép đi pek khai ók ꞌnước ꞌnọk. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng ꞌlái Quảng Nam ꞌnọn cuông ꞌsí théng púc năm ꞌlái ꞌmặc mua ꞌtếng năm ꞌlái ꞌhướn mết dú phái Nam Trung Bộ. Bai ꞌpi khửn ꞌnị ꞌlái cân ết ꞌsuôn nả púc ꞌtếng năm khai ók ꞌnhóm saư ꞌmí ꞌnó năm ꞌmặc kin lảu khai ók ꞌnước ꞌnọk ꞌnặn ꞌlợ au ꞌlái ngăn chen hảư cân dên cân ết ꞌsuôn. ꞌMướng Phú Ninh ꞌmí ꞌluống quảng ꞌtếng năm tấm ꞌhướn mết Quảng Nam 500 héc-ta 1 ꞌpi. Dăm ꞌdịn ꞌnị, ải Cương ꞌsế 1 héc-ta đin bang lả, ꞌdóm tứm 80 triệu ngăn ꞌvạy púc ꞌtếng pốc hả, pốc bát, phú năm saư sắp pọp. ꞌNị saư ꞌtáng ꞌmá cân ết ꞌsuôn nả, ết sắp thớc cắp au ꞌmá đảy ꞌlái ꞌviạk ꞌchum. ꞌChớ ꞌcón saư khụt ꞌmướng ꞌpa năm khảu ꞌsịa ꞌhọt ꞌsịa sắc khạp. Pét hải hón chín khoe do pung năm chu ꞌchợ. ꞌChớ ꞌnị ꞌmí póng phú năm sắp pọp, tắp tay đảy ngăn chen, tó bang ngăn ók tăng một kháp ꞌmá dung đảy ꞌlái ꞌpi. ꞌChớ ꞌnị tó so ꞌchăm hảư ꞌpái mẳn ók bók, mốc ꞌnuối, 35 ꞌhọt 40 ꞌpái saư au một ꞌnuối, 50 ꞌphớn saư song ꞌnuối, ꞌvạy ꞌchăm mẳn ngải. Bò làm 40 nó thì mình lấy một trá, còn cái này là em đục 50, nên em lấy hai quả, hai trá. Sắp ꞌlạ ꞌnặp khong ꞌpi ꞌnọng cân ết nả ết ꞌsuôn 1 héc-ta ꞌtếng năm tấp đi ꞌmí sể au ꞌmá đảy 35 tấn, bớt ngăn cốc lai ꞌvạy 10 triệu ngăn. ꞌChớ púc ꞌchăm ꞌtếng ꞌcọ báu ꞌhứng, năm đin thớc ꞌvạy ꞌluống quảng au ꞌmá ꞌnuối ꞌlái ꞌhướn song ꞌhọt sắm khạp so năm đăm khảu dong ꞌchớ ꞌcón. ꞌKhún phớn ꞌlái saư ꞌkhún khóc, báu ꞌmí ꞌsớ ꞌkhún ꞌnưng ꞌnuối mẳn báu đi, năm ꞌcọ phú ꞌnọi, năm ók saư ꞌhướn ꞌcọ khảu. Sung té song hốc ꞌhọt 7000, cân dên hảư púc ꞌtếng sớt saư chín khoe. Gió cô là không được lắm. Ví dụ như xã Bản Ngòn nó Coi như làm dân làm dân rất là khỏe. ꞌChớ ꞌcắn ết ꞌná phính ꞌmá khớ ꞌnặm tang ꞌpốc nắm ꞌmặc mua pẹc, ꞌmá ꞌmá lai sớp viếc, ꞌpay ꞌmá ết kin sóc ꞌmiếng khai đảy ꞌlạ doanh nghiệp miền ꞌchớ ꞌhọt lai ꞌhơn. Về lâu về dài thì hợp tác xã Cuông ꞌchớ ết ꞌná ꞌlẹo ꞌhụ đảy viếc ết kin ꞌmặc mua ꞌlặc ꞌlém nắm piến phả piến đin, cắp ꞌhụ au lan khoa học khảu ết kin ꞌmự ꞌhứng, hợp tác xã ꞌsớ ết kin sắp tang ꞌpay ꞌmá khôn ꞌmiếng khai hảư ꞌcắn ết ꞌná. Bước tiếp đến là hợp tác xã sẽ làm theo cái chuỗi liên kết sản xuất, thì có kế hoạch là trong phát triển, phục vụ cho phát triển nông nghiệp thì lo cái đầu ra cho người nông dân. ꞌMen ꞌsớ piến ꞌcọ púk cuông ꞌchớ piến phả song ꞌchớ ꞌnị, ꞌlẹo đảy ꞌsớ cai ết ꞌsuôn ꞌná sắp ꞌtẹ, báu ꞌto au ꞌmá ngăn khong sung ꞌhơn ꞌmá ꞌcắn ết ꞌsuôn ết ꞌná ꞌcọ ꞌnhắng piến ꞌchớ ngắm tang ết kin. Phảu pẹc đi kin du khong đin phả ꞌchớ piến phả hên song ꞌchớ ꞌnị. Một ꞌpi ꞌcón khảm ꞌnọng ꞌluống lơ ꞌmá báu ꞌhụ ꞌcón, ꞌpay cai bản Sa Ná, xã Na Mèo, ꞌmướng Quảng Sơn, tỉnh Thanh Hóa, ết hảư 10 căn ꞌtái 19 ꞌđung ꞌhướn thử thứk păn ꞌlay. Táo khửn Sa Ná ꞌchớ ꞌnị, 19 ꞌđung ꞌhướn thứk ꞌnọng păn ꞌlay, lơ ꞌchớ ꞌnị ꞌsớ tẳng piến 19 ꞌđung ꞌhướn ꞌmưa, ꞌtinh ꞌmột ꞌpọm pú sung, kin heng lơ đảy tẳng khửn đi ꞌhướn ꞌchớ ꞌcón. Khay bài học cắp ꞌchớ ngắm ꞌmưa ꞌsớ kéng lan phả ꞌnọng ꞌlum ꞌcọ ꞌnhắng ꞌsớ ꞌchiến khong ꞌpi ꞌnọng ꞌsu ꞌnị. Báu ꞌnhắng dú ꞌhướn hẳn khem huối song ꞌchớ ꞌcón, 19 ꞌđung ꞌhướn ꞌmưa, ꞌlẹo đảy dọn hảư 19 ꞌcô ꞌhướn ꞌsịa ꞌhướn cắp căn ꞌhướn. ꞌChớ ꞌnị bản ꞌcọ ꞌnhắng song căn báu sóc hên, ꞌcô nắn ꞌmí ꞌchá ải thiện. Chếp siến ꞌnhắng dú nắn, khay ꞌmá một ꞌpi ꞌlăng ꞌnọng ꞌluống kin heng lơ đảy pưng ꞌhướn. ꞌChớ ꞌnị, sum căn dên cong dong ải thiện, chắng hên tỏn ꞌmiếng kin du ꞌsớ cột dong lơ. ꞌSú ꞌnị sung cắp cai huối, ꞌchớ ꞌcón ꞌtố khỏi ꞌpháy dú khem huối. Một ꞌpi cai căn dên lơ ꞌquén năm ꞌsiếng cống ꞌsớ cáo phưn ꞌnọng. Sáng ꞌnặm nắn ꞌsớ sum ꞌsiêu ꞌpay ꞌcón kéng phưn ꞌnọng. Khong bản ꞌsớ ꞌmắn cuông viếc ꞌnhọt sung ꞌchớ mộc hảư căn dên, cuông heng cáo ꞌtẹ ꞌnẹ lơ đảy bók hảư cua ꞌtứng căn. Sum ꞌsiêu phảu ꞌnọng ꞌlum phảu ꞌsịu ꞌsị ꞌchớ một ꞌmự, bảy chuôn căn dên nhảy khửn ꞌmiếng ꞌnị đi. Đảy dọn cáo né nắn ꞌpi ꞌnọng căn dên ꞌchớ đư ꞌcọ khôn ꞌcón ꞌlum ꞌnọng ꞌmá. ꞌCọ đảy dọn ꞌmắn chuôn nắn dú bản ꞌmưa, ꞌnhắng ꞌmí hang 10 ꞌcô ứn ꞌcọ nhảy ꞌmá dú sáng. Lan ꞌđung ꞌhướn hẳn té ꞌmiếng cáu đảy nhảy ꞌmá ꞌmiếng sung ꞌhướn. Ông Kính púk tứm ꞌcọ mảy ꞌcọ ná ꞌhướn, bảy cong ꞌmắn húm hảư mốt đing ꞌnọi ỉn ngàn. Mốt thịt ꞌcú ꞌhướn khỏi nhảy khửn ꞌnị, khék ꞌhướn ꞌnước miền ꞌchớ, chuôn nắn ꞌtố khỏi ꞌcọ nhảy khửn ꞌnị, khửn ꞌnị hên kin heng ết ꞌchớ ꞌhướn, báu ꞌnhắng dán ꞌchớ phả phưn ꞌnọng ꞌmá. Bản Sa Ná miền ꞌchớ ꞌhướn, mốt đing ꞌnọi ꞌsớ báu ꞌnhắng khốn, ꞌcô ꞌhướn bản ꞌcọ sắng bảy kéng ꞌnọng ꞌluống ꞌnọng ꞌlum tấp. 19 ꞌđung ꞌhướn ꞌmiếng ꞌnọng ꞌpay cai ꞌchớ ꞌnị lơ đảy bản ꞌmướng khản pin ꞌmiếng pốc phặc pẹc. Hák lé khong khửc heng phăn lơ bớt chếp ꞌchớ, khay căm ꞌbiên ꞌnị ꞌsớ khoảm săng sụt sì, ꞌmự ꞌchớ ngắm kéng ꞌlum ꞌnọng, ꞌnhá ꞌsớ bảng ꞌsịa ꞌchớ ngắm heng ꞌquén dú khem huối. Mỗi người dân phải ý thức phòng chống thiên tai, đặc biệt làm thế nào để thay đổi thói quen sống cạnh ven sông suối. Lan ꞌmự dú lan théng pú sung Tây Bắc phính ók ꞌnọng ꞌluống, lai théng ꞌmướng Pếc Bá thứk tắp tang, dó nắm té lan huối ꞌnhứng khửn sung, lai ꞌpi khửn ꞌnị khớ síp hỏi ꞌcô ꞌhướn dú bản ꞌLẹ, xã Yên Hưng, ꞌmướng Sông Mã, théng Sơn La, ꞌcọ ꞌmí một ꞌcọ cáu súp cai nắm ꞌmá. Khay ꞌmá ꞌsớ ꞌhọt ꞌchớ nắn ꞌsớ khảu ꞌcọ ꞌnhắng sật khốn khô cua một kháp khám nắm săm, tẻm khửn khong ꞌtố khỏi ꞌhéng ꞌnị. Lai ꞌpi ꞌnị khám dảm phưn, căn dên bản ꞌLẹ xã Yên Hưng tẳng dán ꞌchớ khám nắm ꞌmá. Lan ꞌmự ꞌnọng ꞌmá, khớ mết căn ꞌnọm đing ꞌnọi ꞌpháy dú ꞌhướn, ꞌto căn chỉn ꞌqué, chắng tám khám nắm ꞌtinh lan át ꞌpe ꞌnọi, ꞌcọ ꞌhụ ꞌmí ꞌsê thứk tốc tai bắt nắm. Cai nắm thứk tốc lai khám ꞌmôm, khay ꞌmá ꞌnhắng ꞌpay ꞌmí căn tai bắt nắm. ꞌPe ꞌchôm lai ꞌmôm, nắm dong ꞌnị ꞌsớ báu ꞌmí khéo tang lơ ꞌmá cang đảy. Bang đóc, khớ chết ꞌmự ꞌpi ꞌnọng ꞌto dú ꞌhướn ꞌtinh nắm đóc, khám tang ꞌnị ꞌnọi hính. ꞌMí ꞌviạk căn ꞌsớ sam ꞌhọt ꞌsí ꞌnọng ꞌpi chắng ꞌhuôm ꞌcốm ꞌmưng, lo khám ꞌsớ ăn ꞌpe ꞌnị khám. ꞌMé ꞌnhính đính ꞌnọi báu ꞌmí khảm đảy, tó ꞌvạy cơn ꞌnọm khảm đóc. Sang được, nhất là đàn bà trẻ con không thể sang được. Đấy, chỉ có một số thanh niên sang thôi. Bản ꞌlẹ dú tang ứn nẳng ꞌmá, cuông ꞌchợ ꞌcáng sa tẳng dú phay ꞌnị. Bản ꞌnhắng ꞌpé ꞌmí tang của ꞌmá ꞌcáng sa, ꞌnặn ꞌviạk khảm nẳng ꞌmá ꞌsớ ꞌviạk phay ệt. Căn ꞌdệt dú ꞌnị ꞌsớ úp bản ꞌlẹ khong chảu ꞌmắn dong ăn đon thửk tắt ók của điêu, nhất ꞌsớ dăm ꞌphứn ꞌnọng ꞌmá. ꞌChớ khảu dăm lẻng ꞌsớ huôm ꞌcốn ꞌmướng ệt ăn cau phao ꞌvạy ꞌpé ꞌmá, ꞌvạy khay nả ꞌháng ꞌsự ꞌkhun ꞌnẹo ꞌvạy ệt kin, khay ꞌhọt dăm ꞌphứn ꞌnọng ꞌsớ chuốp ꞌlái khố khảu ꞌcái huối. ꞌChớ chếp sáy ꞌcái huối ꞌcái to, báu ꞌmí dong ꞌmự ꞌnị ꞌsớ ꞌmí căn chếp sáy ꞌsớ sắt dák ꞌpé ꞌmá đảy. ꞌPi ꞌnọng ꞌpé ꞌmá căn tấp đơ đính ꞌnọi ꞌpé ꞌhọt ꞌmá nẳng ꞌnhứng tấp dong ꞌnị ꞌsớ báu tam đảy ꞌpay phay bang ꞌhọt. ꞌChớ ꞌnị ꞌtếng ꞌmướng Sông Mã ꞌmí 77 cốc cau phính căn đảy tẳng, cuông ꞌnhóm 19 cốc cau căn đảy dọn tẳng ꞌcón ꞌmí cau dú bản ꞌlẹ ꞌsá Yên Hưng. Khay ꞌmá khố khảu ꞌmướng ꞌngớn khong ꞌnặn ꞌmướng ꞌnị ꞌcọ ꞌnhắng thả té ꞌngớn ꞌdóm té Bộ Giao thông Vận tải, ꞌcọ té phái Ủy ban nhân dân thành Sơn La. Đến thời điểm này thì để mà việc đầu tư 19 cái cầu này theo ꞌHọt ꞌchớ ꞌnị ꞌsớ ꞌvạy ꞌdóm ꞌngớn tẳng đảy 19 cốc cau ꞌnị sắp ꞌlớ săng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpay ꞌnọ. Dong ꞌnặn ꞌvạy ꞌtiến ꞌsớ ꞌdóm ꞌngớn tẳng ꞌcọ lan cốc cau ꞌnị ꞌsớ cóng heng khong Ủy ban nhân dân ꞌmướng. ꞌSớ ꞌtứ khỏi ꞌcọ ꞌmí khoam năm sôm ꞌsiếu đại biểu Quốc hội khong thành, ꞌtiến ꞌmí khoam năm Ủy ban nhân dân thành, ꞌmí khoam năm Bộ Giao thông Vận tải. ꞌSớ ꞌtiến phính ệt cốc cau sắp ꞌlớ khản ók, miên ngái hảư ꞌviạk ꞌpé ꞌmá hảư ꞌpi ꞌnọng căn ꞌdệt, nhất ꞌsớ cuông dăm ꞌphứn ꞌnọng. ꞌNhắng ꞌpé ꞌhụ ꞌhọt ꞌchớ đơ khoam ꞌphắn khong 76 ꞌcú ꞌhướn dú bản ꞌlẹ ꞌsá Yên Hưng ꞌmưa cốc cau ꞌmưa ꞌchắng ꞌpin ꞌtẹ, ꞌtứ ꞌhụ khảu ꞌcọ ꞌnhắng khốn khô ꞌcái nẳng ꞌmá ꞌchu ꞌmự, ꞌmá ꞌmí ꞌsê thửk tốc nẳng tai bát báu ꞌhụ ꞌcón. Văn miếu Bắc Ninh đảy tẳng khửn té sí lễ sơ dú ꞌsớ Sơn Phần, Thị Cầu, Bắc Ninh. ꞌLáng ꞌnặn đảy ꞌnhại ꞌmá ꞌmiếng đin ꞌchớ ꞌnị ꞌpi 1893 ꞌsớ ꞌmiếng ꞌsớ Đức Khổng Tử, từ phối cặp 677 ꞌsiếu tiến sĩ cận Kinh Bắc, ꞌpưn mốt ꞌtinh ꞌsám cuông ꞌnặn ꞌsớ Trạng Nguyên tiến sĩ khong miền nước, ꞌmưa phong kiến ꞌpi 2002 ꞌtếng Bắc Ninh ꞌlớ ꞌdóm ꞌngớn tẳng ꞌngớn văn miếu năm so ꞌngớn ꞌtinh mốt 10 tỉ ꞌngớn. ꞌLáng văn miếu Quốc Tử Giám Hà Nội, Cố đô Huế, Bắc Ninh ꞌsớ thứ ꞌsám tẳng văn miếu tấp dong ꞌnặn. ꞌChớ ꞌnị ꞌmiếng ꞌnị ꞌnhắng ꞌchư ꞌmá đảy 15 căm bia ꞌmưa ꞌsám, ꞌsớ ꞌpiến hảư hông nả hông ta khong kheng ꞌmưa ꞌsám căm hông heng đo đang khong căn ꞌdệt dú ꞌnị. Số ꞌviạk khót ꞌtay ꞌmự ꞌnị ꞌmơi ꞌva ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌmưa Bắc Ninh ꞌsám văn miếu cắp hủ ꞌmưa ꞌsớ cống heng hok ꞌhiếng khong ꞌmiếng đin Kinh Bắc ꞌmưa ꞌsám. Có thể nói là truyền thống hiếu học. Căn ꞌdệt dú đin Kinh Bắc úp huôm, Bắc Ninh úp cúa, ꞌlớ ꞌmắn hok té ꞌmưa ꞌsám. Sum ꞌsiếu Trạng Nguyên dú Bắc Ninh ꞌpưn mốt ꞌtinh phần sí khong miền nước, sắt sơ đung. Là chiếm một phần tư cả nước, tức là rất là đông. ꞌMiếng ꞌmí, ꞌmiếng ꞌnị đảy ꞌpứng ꞌsớ ꞌmiếng cột khong khua bảng dú Bắc Ninh. Sáng ꞌnặm thủ đô Hà Nội, Cố đô Huế, Bắc Ninh ꞌsớ théng thứ ꞌsám tẳng văn miếu tấp. Nón ꞌcáng thành phố Bắc Ninh, văn miếu Bắc Ninh ꞌsớ ꞌmiếng tửng cuông ꞌnặn lẳn ꞌquăn đi, ꞌpứng ꞌhến khua bảng té ꞌmưa ꞌsám dú bản ꞌchóm Bắc Ninh, ꞌcai lản ꞌpi tẳng cặp ꞌchư nước, mổm ꞌcái lăn si phong kiến. ꞌNăm lan khong ꞌmưa dam ꞌmưa ꞌhọt ꞌkhiêng khua bang ꞌmí ꞌsê úp hón văn miếu Bắc Ninh, ꞌnị ꞌsớ văn miếu báu ꞌmí lai té si phong kiến, ꞌmí ná ꞌmiện ꞌmá tăm ꞌchớ ꞌnị. Được xây dựng từ thời phong kiến còn tồn tại đến ngày nay. Sáng ꞌnặm lăn văn miếu ứn, ꞌmiếng ꞌsớ Khổng Tử tứ phối, cuông lan khong ꞌnhắng ꞌmiện ꞌmá khong văn miếu Bắc Ninh ꞌhọt tăm ꞌchớ ꞌnị, ăn cột ꞌhướn mết lăn căm bia ꞌhịn ꞌcau. Tang ná ꞌcốn ꞌtú ꞌsớ căm bia tẳng khửn ꞌmí ꞌhuôm Bắc Ninh tỉnh trùng tu bi ký tẳng ꞌpi 1928. Ngay phía trước sân tòa bái đường là tấm bia dạng bình phong Bắc Ninh tỉnh trùng tu bi ký, dựng năm 1928. ꞌNị đảy ꞌmọi ꞌsớ khong khăm dú văn miếu Bắc Ninh. Được coi là bảo vật của Văn miếu Bắc Ninh, tấm bia ca ngợi vai trò, ý nghĩa. Căm bia dỏng cuông heng khong văn miếu ꞌcọ dỏng dỏng lăn căn hiên căn ꞌsoi căn tai khong bản ꞌmướng. Nhằm biểu dương những người phi thường thông kim bác cổ, đỗ đạt lưu danh. Nhất ꞌsớ dú 12 căm bia bảng Lưu Phương Phinh đảy phảu ꞌchư dú ꞌsong hươn thiêng bia, đảy tẳng ꞌpi 1899. ꞌNị ꞌsớ ꞌmiếng ꞌmiện ꞌmá ꞌcọ 700 ꞌsúm ꞌsiêu đảy khua bang ꞌmướng Kinh Bắc, ꞌnặn ꞌsớ ꞌsúm căn ết hung ná hung ta, dăm hơ ꞌmắn ꞌhọ khua bang ꞌcọ ꞌmí cuông heng tẳng cắp phảu ꞌchư ꞌnhó sung đin ꞌnặm. Đây là nơi lưu giữ 12 tấm bia. ꞌNị ꞌsớ ꞌmiếng ꞌmiện ꞌmá 12 căm bia tẻm khửn ꞌsúm ꞌsiêu đaư đảy khua bang khong Kinh Bắc ꞌmưa dam, ꞌmí té Bắc Ninh, căm ꞌnưng phần Hà Nội, phần ꞌnưng ꞌsớ Thanh Hưng Yên cắp Bắc Giang ꞌchớ ꞌnị. ꞌNặm ꞌcọ 700 ꞌsúm ꞌsiêu căn tai căn ꞌsoi đaư khua bang té si phong kiến ꞌpi 1919. Nằm ở sườn phía nam núi Thiên Thai. ꞌNon dú phái nam pú Thiên Thai, dú thôn Bảo Tháp, ꞌsớ ꞌmiếng ꞌsớ mốt ꞌsiêu căn ꞌsoi ꞌmí ꞌsiếng khong bản ꞌmướng đin Bắc Ninh, ꞌsiêu Lê Văn Thịnh. Ông ꞌsớ căn sưng cô kháp ꞌtó ꞌsứ lạc ꞌlém ꞌhua thịt khong hươn lý ꞌpi 1975, ꞌminh kinh bác học ꞌsớ kháp ꞌtó tỏn căn ꞌsoi khảu ết ꞌviạk hảư ꞌpúa. Sóc ꞌnặn ông đảy căn ꞌsị ꞌnặn dong ꞌsớ chả nguyên kháp ꞌtó ꞌhua thịt khong đin ꞌnặm Việt. Lắc ꞌnặn ꞌsiêu ꞌmí lai kháp híp công híp heng khong chảu, ꞌsiêu đảy tôn ꞌsớ khửn thái sư. Đây là khu đền thờ thái sư. ꞌNị ꞌsớ thiêng ꞌsớ thái sư chả nguyên khai khoa Lê Văn Thịnh đảy tẳng khửn ꞌtếng căm đin ꞌchớ ꞌcón ꞌchư ꞌmá cuông heng khong ꞌpú. ꞌNặn ꞌpi ꞌnọng tẳng ăn thiêng ꞌsớ ꞌnị tam hung khuôn đi ꞌmắn hó khong ꞌpú ꞌmặc ꞌpi căn dên bản ꞌmướng ꞌcọ ꞌnhắng khai óc ꞌmự dỏng ꞌmắn hó khảu ꞌmự song bươn cáu, ꞌvạy miên chả ơn cuông heng khong ꞌpú hảư ꞌtay bản ꞌnị hảư khảu ꞌhụ. Khảu ꞌmự ꞌnị mết say cô lả ꞌnọng học sinh lan lan lạc ꞌlém ꞌmí ná dú thiêng ꞌsớ ꞌvạy tam khửn í tơng ꞌchư ꞌpú cắp lắc ꞌnặn ꞌmá hươn văn hóa ꞌvạy dỏng. Toàn thể các thầy cô giáo, các cháu học sinh đạt thành tích cao trong học tập đã tập trung vào đền thờ Lê Văn Thịnh để dâng hương tưởng nhớ cụ, sau đó về nhà văn hóa sẽ tổ chức cái lễ tuyên dương khen thưởng. Cắp ꞌcọ ꞌnhắng lai ꞌsúm ꞌsiêu chả nguyên căn lạc ꞌlém căn ꞌsoi tớp khửn té căm đin ꞌmắn hó cắp khua bang ꞌnị. Báu ꞌto dong ꞌnặn, Bắc Ninh ꞌnhắng ꞌmí lai bản đảy dỏng ꞌsớ ꞌmắn hó khua bang ꞌhua thịt. Chảu ꞌhọ đảy dỏng ꞌsớ chảu khua bang. Bản Kim Đôi, xã Kim Trung, thành phố Bắc Ninh ꞌchớ ꞌnị ꞌsớ bản dỏng ꞌnặn. Bản Kim Đôi ꞌsớ ꞌmiếng hung ná đảy dỏn 25 ꞌsiêu khua danh, ꞌcốn ꞌnặn ꞌmí ꞌhọt 18 ꞌsiêu chả nguyên. Chảu Nguyễn Dú Kim Đôi ꞌcọ sáư ꞌchạu cua điêu ꞌmí 13 sí ꞌto cốc kỉ đảy khua, ꞌcọ nắn ꞌmí cáu ꞌsiêu ꞌnọng pi lược lan hảư khửn tiến sĩ cắp ết quan đại thần ꞌcuông mốt ꞌhướn ꞌpúa. Báu khửn ꞌmự khua bảng Bắc Ninh khỏi hên dớ, khảu mết lan bản ꞌmí cơn hóc sung căm ꞌcuông ꞌchư hẳn học, sáư lan bản sắt khô dạc. Dong bản Kim Đôi ꞌnị, sáư ꞌmiếng đin chôm, cơn dên heng ꞌtếng ꞌhế pắt ꞌpa. Báu sáư bản Hương Mạc, Vĩnh Kiều, ꞌtiêu sáư bản sắt khô dạc. Cơn sương cô khong chao phái tảy sáư tang hớ lược lan sáp khoăn đi cua kỉ chảu hươn. Hay là cái làng gọi là Hương Mạc ấy, là rất trũng, rất nghèo. Đấy, làng Vĩnh Kiều cũng rất nghèo. Thì cái yếu tố nghèo ấy, đấy, cộng với lại cái sự vươn lên ấy, thì nó tạo nên là cái truyền thống. Đấy là một lý do. Cái lý do thứ hai ấy, là cái người mà đỗ đầu tiên của cái dòng họ thì phải biết giáo dục con em phát huy cái truyền thống ấy. Sáng ꞌnặm cẳng khựk cai đảy khô dạc, ꞌnặm ꞌviạk tẳng ꞌlung trường ꞌhua thịt, tứ sĩ thái thú sĩ nhiếp, lơ khay óc tang hảư hiêng đó đang ꞌmưa ꞌlăng ꞌnị. Khảu ꞌsị ꞌhua thịt ꞌcọ ꞌsị thứ sam ꞌlăng công nguyên, ꞌmiếng đin Thuận Thành Bắc Ninh ꞌchớ ꞌnị, sĩ nhiếp lơ khớ hớ khay óc trường hóc sứ hán ꞌhua thịt tỉnh đin ꞌnặm hảu. Cơn Kinh Bắc đảy ꞌhụ tứm lai dong khoăn đi té sư nho té sắt chảu. Lược lan cơn Kinh Bắc đảy hóc đó đang té chảu, khảu đảy dọn lai dong ꞌhướn ꞌmiếng ưn. Chữ nho từ rất sớm. Cho vậy con em người Kinh Bắc, Bắc Ninh là cũng được học hành cũng từ rất sớm. Cái địa điểm đầu tiên đó là cái địa điểm mở trường dạy học đầu tiên. Do vậy là có điều kiện học hơn những cái nơi khác. Khoăn đi hóc hiêng khua bảng khong Bắc Ninh sắt sáư khong đi sum ꞌsiêu ꞌdoi lặc ꞌlem sí ꞌcón miên ꞌma. ꞌViạk miên phảu ꞌchư lăn khong đi té bản ꞌmướng Văn Miếu Bắc Ninh ꞌchớ ꞌnị, ꞌpiến sáư ꞌmiếng ꞌmá ꞌbưng hóc hiêng ꞌbưng ꞌngắm ꞌngi khong lai cơn ꞌcuông căm nỏng Thanh. Đặc sắc của quê hương. Văn Miếu Bắc Ninh ngày nay trở thành địa chỉ tham quan, học tập, nghiên cứu quan trọng của nhiều người trong và ngoài tỉnh. Lai ꞌmự đảy lan lan ꞌmưa khoăn đi ꞌpú páo đảy khay óc dú ꞌnị. ꞌNị ꞌcọ sáư tang mén ꞌvạy cơn dên Bắc Ninh ꞌmự ꞌnị miên dong sum ꞌsiêu ꞌpú páo ꞌpé ꞌcón. ꞌNặm khoăn đi sáư ngau húng, Văn Miếu Bắc Ninh sáư đảy miên ꞌchớ. ꞌMặc ꞌpi sáư ống say Thanh Bắc Ninh, sáng ꞌnặm lan ngành khong Thanh tiêu tỏn ꞌmự 15 bươn ꞌchiếng, ꞌvạy dong khoăn đi ꞌmưa dam mắn hóc. Lan cắp lan ngành cắp lan chao kha, ꞌcọ ꞌmá Văn Miếu ꞌvạy sung sáư tam ꞌhướng chả ơn sum ꞌsiêu. Lăn ꞌmự ꞌnị lai công việc đảy khay óc dú Văn Miếu, mén dong so ꞌhụ ꞌmưa sum ꞌsiêu ꞌto cô khua bảng ꞌmá hớ lan ꞌnọng học sinh lan cắp dú Thanh Bắc Ninh. Văn Miếu ꞌnhắng khay óc lan viện, lan ꞌviạk hớ lan ꞌnọng ꞌmá ꞌbưng hóc tứm nọc ꞌchương. Té nắn, té ꞌné hớ lan ꞌnọng khoăn đi mắn hóc khong bản ꞌmướng. Tổ chức sinh hoạt ngoại khóa của các trường trong địa bàn toàn tỉnh, chủ yếu là tập trung vào các đối tượng học sinh phổ thông. Từ đó để giáo dục cho các em thấy được cái truyền thống hiếu học và phát huy cái truyền thống đó. Sút lai ꞌpi lai sí, khoăn đi mắn hóc hung ná khong bản ꞌmướng ꞌcọ ꞌnhắng đảy tứm heng mẳn pứng khong hang hỏi sí lan lan. ꞌMự ꞌnị Bắc Ninh ꞌlạ ꞌmí hang hỏi tiến sĩ, thạc sĩ cắp lai cơn ꞌmí ꞌsiếng tỉnh chủ việc. Mết chủ song híp công căm ꞌhua ꞌchớ khong lan sí lan ꞌpi ꞌpiến ꞌmớ nho sung bản ꞌmướng đi ꞌnặm. Trong công cuộc đổi mới, hội nhập phát triển quê hương đất nước.